Jamatia nije Kokborok sao, ar sao Devanagari bai swidi. Rampada Jamatia le bwswk Hindi mankha bo khe? Bo hao bo khe Hindi swrwngkha. Bono Parikshit banan swidi khe bo swiji manglak Hindi bai hai se. Bo se sai tongo, Devanagari bai mangnai hai se. Nwng ma manba, salsa swk nahari oro romwi, nirbachon pore bo to fail wngnai sure. Bagma fail wng thangkhe police bo tonglak, gari bo tonglak. Sida satcha borok lake chomoni theke rom twi mani. Twi ako blackboard o saja, "Hei, nwng agi Devanagari bai swidi mani, nini buchung bumung swidi, buman bumung swidi maya, yak yak kwlwi chok chak, keple jaga aron leng thwinai hai." Respect to our party president, Sir BK Hrangkhawl. Also, chini TTAADC haphangni borom gwnang EM Mwchang Suhel Debbarma no bo belai belai hambai ma yapharo. Tamoni himale tini je office udbodhon wngwi tongo, mo bini initiative bai chini oroni local block ni leaders rok initiative naharino khub kaham kaisa location o office tini phiyok mankha chwng. Hambai yapharo chini borom gwnang MDC norokno thokprai prai khe bo kwnwi klang thangkha hai se. Khoroksa bwrwi leader no bo bosta kichik buphuru kanwi rok ma nasing lainai. Bono belai hambai ma yapharo. Bini o je chung tongmani Jawaharpur bo kwtal jedin paio ang nukha, rwswlwi chai ma thangkha hai se Tripura guri mannai. Hambai yapharo chini Bwrwi Bodolni Central Committee ni President Swapna Debbarma no, tei joto chini local ni block district level ni adong adong jwksongno hambai yaphari ang kwbang kok sakla. O Poddobil bazaro kwbang kok sakha hai khe, tabuk ang kok khwnana se muchungo. Khub tongthogo, onek din bade tei waisa Poddobilo chwng tini kok ma salai phirkha. Chini dopha khub interesting position o tongo tabuk. Delhi o thangwi chwng nukha, Tripura tongwi Delhi no uansukmani juda, Delhi thangwi Tripura no naharmani juda. Chini onek leader rok Delhi thangkha, kebo jumper pai tukha, kebo twima naitwi riknai sutwi khai coat rok pai tubu khai se khub kaham. Kintu kok thaisa borok tubui phaikha je sara Bharatborso ni borok rok Greater Tipraland tamo abole tabuk sinikha hai se. Chwng prothom bochoro jokhon Delhi thangphuru, chini program no central agency rok aswk nainani phaiya. O Rajasthan ni phainai rok, Maharashtra ni phainai rok, piring poroi borok phai chini abono o Tiprajwk rokni rignai, risa rimai rokno nugwi kaha se aya yelo nai phai kai. Kintu taklai ang, main challenge deke bol sakta hu, taklai Narendra Modi ni khobor thumnai chini 200 jon ni kom ya roi. Chwng jokhon aro achugwi tongo, chini podobi, bumung tamo, Tipra Mothani bo podo tong, ebong Greater Tipraland manya khai, Tiprasarokni tei next step tamo tong, ang thamchi ping ping kai thakai. Kaisa interview ang ma saka, Greater Tipraland agar nahi milta hai to aap kya karenge? Ani kaisa interview naidi ang saka, Greater Tipraland dena parega. Abo riya hai wngwi se maya hai se. Abo chini ha hai se. Chini ha tongmani tabukbo chini ha. Thinango bo chini ha mangnai. Narendra Modi ji thang saide Greater Tipraland dena padega. Ar osombhob jodi hingkai chwng andolon se khlaiglak kamo. Tinin potrika khulogwi nugo, tinin potrika sio, wansarok se tabuk dabi khaijio, 18 tarikho Narendra Modi phaiphuru Greater Tipraland ni kok de sano hinwi wansarok se dabi khaijio. Chwng jodi bosta kani Jontor Montoro thangwi bui bai jodi yongla dur riri tonikjak khai, tini porjonto Greater Tipraland kok kaglak khabo. Maharaj ni leadership o, Sir B K Rangkhol hai borok rokni leadership o, tini 14 lokho Tiprasa thansa khlaiwi amtwi buku buk koyek hajar tongnai no hai je. Abono bad rwui suai suai bahan simi tini 13 lokho borok tini chirikman bisingtwi Modi baidhyo wngnai Greater Tipraland ni kok sanani bagwi 18 tarikh bai. Omo bo chini dabi. Jodi BJP, मैं मोदी जी को बोलता हूँ फिर से, jodi BJP Tiprasa rokno hamjago hwnkhe package ni kok ta sadi. Kokborok thaijai thuju mukhosto ta sadi. Modi ji, मैं आपको बोलना चाहता हूँ, पिछले बार आप जब आए थे त्रिपुरा में, tam saka, मैं Maharaja Bir Bikram no hambai yapharo, mano se Maharaja Bir Bikram no ang hambai yakaro hwn sai rwkha. Je Modi no Kokborok phwrwngnai rok yapharo no yakaro hwnwi phwrwng rwma bai mukhosto swbrak tongbai khe. Modi ji, जो कुछ भी आप बोलेंगे दिल से बोलिए। Tripura o je poristiti tini achai tongo, haching chini borok gwnang MDC tamsa side o side jidinai, abo BJP ni borok rok side e side. Ang swngo BJP ni oroni president, oroni montri rokno, IPFT bai BJP mili tongphuru se side o side didi ya hai se. Thik na bla na ko? Aphuru se borok 44 ta seat didi o. Tini IPFT to hoimang hoimang bura bwrwichwkni bukur hoiti hoithang hai kichu kwrwi gai. IPFT boro tong. Khujok naikhe thangwi MLA nok doga sowi, bo dino ani term painani ang le tei vote bwchaliya hin tongnai kwbangma tong tabuk hai. Kwrwi kha IPFT. Nini BJP ni Hongso Kumar Tripura chwngbai baksa MDC bwchai jitijak. Bo tak phai Tipra Motha happaikha. BJP ni thang khobor de tong. Sudip Barman kwrwi kha borok bai, Ashish Saha borok bai kwrwi kha, nini Purbo Mohan Tripura Tipra Motha phai happaikha. Ar koyek din age chini Tipra Motha ni ekta rajnoitik chal, Tipra Citizenship Federation khulokman pore hazar hazar wanjwi porjonto hwnkha, আমরাও Greater Tipraland সমর্থন করি. Tabuk BJP daru bisamani 60 theke 36 tao bwthakha. Ang le sao BJP agami Bidhan Sabha nirbachono 60 theke 6 hotogwi shunyo simi tongnai, bongni ekta seat tongla khai. Ar police bwchai tongo oro. Latha twijak police bwchajak. Ri kuphur chumui o police tongo oro khobor thumnai rok. Borokno no special branch ni police khobor thumo. Parao chuak nwngna nangkhai nwngo. Borok thani khobor nana army rok bo tongo. Khoboro 3 din age Times of India o somikha rikha Tripura o Tipra Motha TCF gothon khaimani pore ekok 34 ta theke 38 ta seat dokhol khaiwi oro sorkar gothon khaini. Tamno wana bai. Tiprasa no chwng swngna muchungo. Tini jara sanai rok, Bubagra bai agi chwng tamo khai mai chakha naidi, YouTube o ri wahai chwng. Photo bujak, Bubagra hotel o ang tham khai thuika, naidi. Ang foreign o berai phai phuru, Bubagra no tamo gift rikha naidi. Chini kha kaham Bubagra khai, je borok thango bo bai photo bujago, nwng phathani. Bubagra selfie kha bo bwthak siblai se, budi. Bujakha bo. Tabuk kha bwrwi marok sao, Mo Pradyot Kishore bo Greater Tipraland twi maya hai se. Bini bwkha thik kwrwi hai se. Joto borok Tiprasa rok thansa khlai phano Greater Tipraland san phano Greater Tipraland maya, tamo khe chwng oro songkha o kom wng thangkha. Ar joto borok jodi Tipra Motha khai khai 2026 o kebo BJP khlainai kwrwi khai, wansa rok ba bong muchung twi je delimitation khaima khai tlangnai, aboni bagwi se chwng oro BJP khaio. Abswk kok kwlai dai de. Ha? CPM amalo delimitation wngkha. A jorao 19 jon Tiprasa MLA montri tongwi tongmani bising twi se je muchung twi delimitation khaijakha. Bini bagwi chwng sanani muchungo, bahai kai delimitation khai abo chini naharmung ya. Mo chini sa chini sason mangnai, Greater Tipraland soro mangnai, chwng delimitation no nasing tongya hai se. Tini BJP rok bising bisingo chini neta rokno khobor rwo. Sao borok, "মহারাজকে বলুন, আতাত করতে হবে।" Chwng kintu oro jut khainani bagwi takhuk bwchai tongya. Chwng chini Tiprajwk rokno, Tiprasa rokno, hasteni joto borok sana muchungmo chini kaisa last chance. Mo chance o chwng joto thansa bwchai ma tongnai. Tini jodi Tiprasa rok thansa tongkhai, Mohanpur hai seat darodi kaham khai sio, susason dengamo, gore gore susason, Modi ni photo ro bo derjak se nuksin lamo, kebo suak nungwi Modi ni a photo no mungsa se khai gana hai. O swkango Modi ni bukung jidoro swi bikhi jingko bo hai. Abo to susason. Ar susason aswk khaikha hwnkhe Montri Ratan Nath o swkango riphikjak kha bini elaka o hai. Montri MLA BJP ni elaka thangwi swngjago, "দাদা, আপনি তো কইছিলেন চাকরি দিবেন, চাকরি কই?" Chakri swngjago hai se. Gore gore bole chakri diten, chakri koi, chakri nai. Tamo khe chakri sanna thangnai roksa raidang chalan rwo borok hai se. Raidang bari rwui kotojon borok ahoto wngkha norok nukha hai se. Takhukrok bini bagwi pok ta thani. Chwng BJP ni sasonono Madhab Bari o chini borok guli ni order rijak khai se, pogwi ta thangdi. Mo BJP ni sasonono chini lokho lokho bekar chakri sanna thangwi bujak khai se. Chwng tini Poddo Bilo bwchai sao, 40,000 je chini backlog tabuk tongmani Tiprajwk Tiprasarok bagwi ek bochor bising chwng haphango achukkhai 40,000 bekarno chwng chakri ri phunuknai. That is our commitment. Chwng riya deba Khumulwngo phaimani pore chwng ri phunukkhai je 10 koti taka rang bai tini Apollo hai hospital twi phunukha chwng nai. Market shed, open market stall, chini ja manmani youth festival, thansa festival, bo jugo norok khwnakha. Hazar hazar kormochari CPM amalo chakri khai tongnai rok promotion siniliya, 15 bochor, 17 bochor romwi promotion maya. Ek jake chwng koyek hajar employees rokno chwng promotion rwi phunukha, chwng Tiprasa rok bagwi tongo. Ar jodi chwng thansa tongkhai, chini Tripura rokno jebado thokogwi tonmani rang bai painani chwng. BJP election budget norok khwnakha, BJP ni election budget bwswk khaikha 1200 koti taka. Tini chini takhuk tei bukhuk chongna ang sao, BJP rang twi phaikhe chwng rang ma chanai, Tiprasa swk buka tang de. Agi oro CPM bo haino, ul dongor bwkhak rogo CPM ni MLA rok bai swmai tang rijago. Pi 5000 rang rik langkha nono. Jodi CPM no vote riya khai kintu biyadi blap blap chanai hinwi swmai tang rikha ba. Bwsani bokhorok romwi biyadi chathong gabo election dino thangkhai bothoto karo uansukgo. Tangwi aro bwsak tongkha, o biyadi chanano kiriwai. Ahai khlai ta thokokjak bai chini. Swmai tangphuru biyadi chathung hini swmai tang phunuk de. Ta waisa phai nogo tukuwi Hindu hwnkhe ba tawaisa mwtaino Kalino phan khulum sadi, abo rang tubuna bagwi se biyadi chatung hwno, biyadi ta chadi tong, rang chawi ang Tipra Mothano vote rinai hinwi swmai ma tangnai no. Ahai khlai se chini thansani phan chwng phunuk mannai. BJP rang twi phainai, chini block president rok, chini YTF ni warriors rok BJP ni sabo rang twi phai, a rang busuno ma riphirik lainai hai se. Ha? Riphirikgwi rang ma seknai, Modi ni bukhunju jorao kok ma thanai, Tiprasa rok emon thansa, rang bag leke gaya tha, rang bag khali ho gaya, hinwi khobor soknai na. Aphuru se Modi hinnai, rang bai paimaliya, police bai paimaliya, Tiprasa rokni thansano main samman karunga hinwi Modi sana nangani. Abo se thansa. Aboni bagwi chwng bwsai ma tongnai. Chwngno saya da ba? ADC ni MDC rokno khoroksa khoroksa MDC ni dam 7 koti taka borok bok khai se. Hai di? 7 koti taka tlang thangmani EM wngdi. ADC o 10,000 koti package khai di. Talangwi Tiprasa rok bagwi kam khai di. Chwng saka BJP ni nogo chwng tei gulamgiri khailiya. Gonomukti Porishod no Manik Sarkar song nogo 35 bochor gulam khaiman chwng nukha. Chini kwcham MLA Poddo Debbarma no MLA certificate khubuijak porjonto bakmani chwng nukha hai se. Samir Deb Sarkar no kiriwi a MLA certificate no khislango toniphuru khubuijak tengwi khubui gwnang MLA certificate porjonto ma tubukha borok rok. A din chwng pok thana kokya. Bini bagwi chwng Tiprasa moha chini oro Greater Tipraland tubunan bagwi hwnkhe BJP ni chwng rang chawi Tipra Mothano chwng vote rwui thinango chini sorkar ma khainai. Mo se chini appeal wngna nangnai. Tamno kirinai? Baksa sao Ramchandra Ghat o wansa voter tongo. Tiprasa oro thwi de tong bahai de. Ha? Tiprasa sosol vote rwibo. আমি জানি বাঙালি অংশের মানুষ আমাদের সমর্থন করবেন। কেন করবেন না? ত্রিপুরাতে যদি আমাদের থাকতে হয়, সম্প্রীতি নিয়ে যদি আমাদের থাকতে হয়, ওয়ানসা তিপ্রাসাকে সমর্থন করতে হবে। গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডকে তারাও সমর্থন করবে, তারাও তিপ্রা মথায় ভোট দেবে। IPFT ni vote bwsa phuru, IPFT ni dabi bo to Tipraland. Tarpore bo to Darikapur, Poschim Darikapur, Bagan Bazar borok rok, wansa rok Prashanto no vote rwkha. Tahole Tipraland no vote rw hwnkhe, Greater Tipraland কে ওয়ানসা কেন ভোট দেবে না? ওয়ানসা অবশ্যই ভোট দেবে। Aro Ramchandra Ghat o Tipra Motha tinini poristiti o goni naidi. 15 থেকে 16,000 vote lead khai Ramchandra Ghat o chwng vote jitinai. Ar BJP jodi borok rang ri bai vote pai jitinani imang nukhai, আমি বিজেপি বন্ধুদের হাত জোড় করে অনুরোধ করব, এই টাকা অযথা নষ্ট কইরেন না, এটা রাইখা দেন। নির্বাচনের পরে এটা কাজে আইব। যখন বাংলাদেশে বাগবেন এখান থেকে, vote hari khe to wanjwi mostan rok to Bangladesh o kharle, Bangladesh o kharo khosai rok narogo, dariwala lok khosai khusi sili rogo, khnai khuni sili bibhinno rup nari kharo aite. Chwng aswk papiya, vote জিতলেও এখানেই থাকি, ভোট হারলেও আমরা এখানেই থাকি। কিছু পাপী লোক ভোট হারবে, তখন বাগবে। Aphuru no abo samungo nangnai. Chwng Tiprasa rokno, wansa BJP leader rokno আমি বলছি, তিপ্রাসাকে টাকা দিয়ে কিনতে পারবেন না, এই দিন শেষ। Tabuk Tipra Motha thansa o bwsajak. Rang phano phaitung, silai phano phaitung, thansa khe chwng mukabela khainai bubagra leadership o. Ebong Greater Tipraland ni mang baino chwng Tiprasa rok chini thinangno swnamnani bagwi chwng bwchalai tongnai. Kwbang kok tongo takhuk. Boromura no hatai kotor khaikha, bumung swnamkha. Agi Mebar Jamatia tabuk chini dolo tongo hai se. Bobo agi nokha saka naisai saka ble a jora hai se. Saka Bormura no hatai kotor swnamla ha ble. Usrang Mebar ang swkha. Bormura hatai kotor swnam hinwi suna rupan buphang thathai kha aro. Bumung bai tamo nai? Suhel Debbarma no jodi Hrithik Roshan Debbarma ni phar ri hinwi Suhel ki poriborton nai diba? a Suhel Suhel tongnai. Bumung pharma pheriwi, bumung phirogwi, rajani stamp swnamwi, murti swnamwi, nirbachon jora simi Bir Bikramno chwng somman khaiwi sama bai Tiprasani thinang poriborton wnglak. Maharajni murti rikha borok aro Bir Bikram Airport, abar Kokborok bai khe announcement uthogwi rikha, pogwi ta thangni a kokno. Abar Tiprasarok khe hamjago borok, Roman script bai sinani no khe borok birud khaio hai. Rampodo Jamatia nije Kokborok sao, ar sao Devanagari bai side. Rampodo Jamatia le bwswk Hindi mankha bo khe? Bo hao bo khe Hindi swrwngkha, bono Porikshit banan sidi khe bo siji manglak Hindi bai hai se. Bo se sai tongo, Devanagari bai mangnai hai se. Nwng ma manba, salsa swk nahari oro romwi, nirbachon pore bo to fail wngnai sure. Bagma fail wng thangkhe police bo tonglak, gari bo tonglak. Sida satcha borok Lake Chomoni theke rom twi mani. Twi ako blackboard o saja, "Hei, nwng agi Devanagari bai sidi mani, nin buchung bumung sidi, buman bumung sidi maya, yak yak kwlwi chokcha, keple jaga aro leng thwinai hai." O borok rok tamo kok sai tong borok nije se bujiya hai te. Chwng je heno Roman script bai mangnai, আমরা বলি বাঙালিরাও আপনারা বাংলা অক্ষর ছেড়ে দিয়ে রোমান স্ক্রিপ্টে আপনাদের লেখা অনেক ভালো হবে। Norok bo আমি ভালো আছি sible wansarok bo swiyo, কতজন SMS o nini Bangla script bai swi, আমেরিকাতে যারা থাকেন, ডন বস্কোতে যারা বাঙালিরা লেখাপড়া করেন, তারাও তো রোমান স্ক্রিপ্টে আমি ভালো আছি মাসি, আপনারাও তো লিখছেন। তাহলে এই জঘন্য রাজনীতি, Tiprasarokni Kokborokno swijani bagwi Roman script o khe tangwi rajniti khai, wanjwi kebengya, chini borok se kebengo. A kebengnairokno chwng ma sininai. A bosta kannairok, kanrwnairok, agi tamo saka, wanjwi bai le tongmaya. Bangla bhasai wanjwirok bai tongmaya ki? Wansar loge থাকতে পারতাম না, এটা কি আমাদের কথা? এটা যারা আজকে বিজেপি করছে তাদেরই কথা। Taka thangwi BJP thangwi tak samsa, wansa sara tei chwngliya greater unity se ma tubnai. Bo borok rokno chwng ma sininai. Borokno siniwino lorai khlaiwi BJP tini Narendra Modi phainai. Narendra Modi ni moncho khorok bwswk Jonojati Morcha ni leader rok moncho ma ka goni nai di norok adino nuknai hai se. Keb ma kaglak. Kintu je dino Modi bai chukti wngnai, Modi chara Tipra Motha jotto neta moncho kuplung nai hai se jodi chukti ma wngnai. Abo wngkha Tiprasa, abo khe Tipra Motha. Kwbang kok ang saliya, chini MDC borom gwnang, chwngno belai mwnwi rinai chini Darobi, bar bar ano isara ri tongkha, ayang nasinglai tongkha hinwi. Ayang nasinglai tongkha khe ta khabrung to thangmaliya hai se, gari bai ma thanglainai, kok thok prai prai wngjak kha ang bo hai se. Tobe bono nirbachon wngthung, nirbachon pore wngthung, jara osusto sori tongnai rokno kichu mwnwi rinani bagwi chwng oro mwnwimani ekta session ma khainai. O swkang nukmani chini council ni chairman Da Jagadish porjonto narak maliya bar bar, bar bar ma mwnwi khai. Eibabe chwng tongthok laiwi, sak bai sak thansa khai tonglaiwi, chini bisingo jodi chini hao chini sason tubui mankhai, chakri bai nini sitlai, ang Animesh Debbarma nogo chakri rujui tlangnani de bahai khe. Ha? Manthai sokthai lama, electricity jotto chini bukhuk chong ma sao. Mo chu montor hima se wngnai hai khe. Ha? Tabuk chwng bai ADC o malaina phaio. Phai ble khaisua gwnang rogo rogo se. Phung ai 6:30 o doga khulok ma. Borok nwng kha. Hinswngma so Atharmura ni chamung sora ni sa. Akon phaidi gasudi. Tam bepar bale sir nono YouTube o simi nungma ba Khumulwngo phaima ba kisisa nai thana ninje phai. Kono dabi si kwrwi. Phailai ble chin borok. Ha, sak bai sak montri wngmani bagwi malailai tongmano. Nwng thangdi Agartala Manik Saha bai malainani. Sajaknai, 2 bochor pore ayo, mukhyamantri ekhon ghumaitashe. 1 ghonta pore thangdi, Khaklap bai tabuk kobong bolobwi thwi tongo bo. 9tar somor ghum theke utbo. Tiprasani kwpalo montri rok bai malainani kwrwi. Aboni bagwi chwng sao, chini ha, chini sason, chini state mangnai. Aphuru khai mukhyamantri bai bo khaisua oro gwnang, bohok rok gwnang ba kamsli tisai sir bai malaina phai hwnwi malainai mannai hai. Omono kok Greater Tipraland chini demand, orono chwng bwchalai ma tongnai. 2023 abo Tipra Motha ni wngna nangnai, ebong chwng Tiprasarok ekok babe chwngno hamjaknai wansa mukli thuruk soho mililaiwi 34 theke 38 ta seat dokhol khai Tripura chwng itihas sristi ma khailainai. O kok sawi jotono dawi sapai khai hambai yapharwi ang ani kok oro mwthak chini. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.